Ami cuminsa pa gradici e Asociacion di Recursonan Humano di Aruba, un organisacion cu di prome instante a demostra un profesionalismo hopi grandi. Siguramente nos ta gradici pa e invitacion, e ta un e prome di varios reunionnan cu nos lo tuma durante e aña 2014 aki. Asina cu e topiconan cu a resalta den e prome reunionnan aki ta unda nos a stipula un rato, mustra nan riba kico ta e vision, kico ta e maneho pa e añanan nos dilanti, specificamente teniendo en cuenta cu nos tin e maneho di Ministerio di Labor, pero tambe cu e aspectonan di esnan den e asunto social, Departamento di Ministerio di Asunto Social, pero tambe hobennan cu mester participa riba nos mercado laboral. Un reunion cu e feedback for di e veld, mi mester bisa, ta locual ta forma un maneho di un gobierno. Maneho di gobierno, di un minister, no ta wordo forma patras di un desk y skibi y wordo implementa, pero e feedback cu bo ta haya for di esnan cu ta biba den e veld ta sumamente importante y den e caso aki mi mester bisa cu tur e comentarionan, sugerencianan, criticanan cu a bin padilanti para locual ta trata e maneho di labor den momentonan aki lo conoce mehoracion a base di nan sugerencianan. Ta asina cu cierto criticanan a bini dilanti riba e matching den e caso aki di e demanda y esnan cu ta haya trabou finalmente den nos mercado laboral, ta algo siguramente nos a bin ta scucha for di otro sectornan tambe, ta algo cu nos lo traha siguramente riba dje tambe pa mehora e proceso aki. Banda di esaki nos a mustra tambe cu nos ta pone enfasis un biaha mas riba stimula participacion di tur esnan aki na Aruba den nos desaroyo di nos sociedad. No solamente riba e mercado laboral, pero nos ta papia, por ehempel, di esnan cu limitacion fisico, esnan cu limitacion mental, cu por tambe forma parti di desaroyo di bo pais. Hobennan cu ta terminando nan scol, kisas cu algun aña adicional di educacion, con nan por yega miho prepara riba e mercado laboral. Awe ta un exito rotundo pa nos asociacion, pasobra nos a sinti cu nos a haya un voz y cu nos ta bay ta hopi productivo hunto cu e ministerio aki pa mehora e area di labor y tambe nos mes un trabou como human resources professionals. Si, tabatin hopi comentarionan riba e funcionamento y maneho di algun di e areanan cu ta cay bou di ministerio, por ehempel DPL, Departamento di Labor. Awor papia hopi tambe tocante di e productividad, cual ta cosnan cu nos ta echt enfoca riba dje den nos areanan. Hopi importante pa nos tambe ta e reintegracion di hendenan cu ta cobrando bijstand y onderstand, cu nos por trece nan back den berdad e mercado laboral.